Selamat bertemu kembali. Seringkali saya mendapat pertanyaan dari pasien jika anaknya batuk ya, dok perlu dikasih antibiotik enggak? Nah, ini pertanyaan yang cukup sering dan jawabannya adalah tidak semua batuk itu diberi antibiotik ya, karena yang namanya batuk itu penyebabnya bermacam-macam. Ya kalau memang di situ ada tanda-tanda infeksi, seperti ada tanda-tanda radang, di situ ada tanda-tanda demam, nah mungkin bisa secara empiris ya, secara empiris kita berikan antibiotik. Jadi secara empiris itu secara kebiasaan ya, oh seperti ini tuh antibiotiknya ini, karena kebiasaan yang paling sering di penelitian itu penyebabnya adalah bakteri sehingga diberikan antibiotik. Tapi sebenarnya lebih banyak yang tidak perlu pemberian antibiotik, karena seringkali datang ke tempat praktek itu batuknya udah lama, misalnya udah seminggu, udah 2 minggu, nah seperti itu bisa karena